Nos ta vigilando tur e desaroyo mundial riba e tereno aki. Na e momento aki nos no tin motibo ainda pa ni bay den panico ni pa preocupacion. Nos a bin atendiendo di varios variante y nos tin cierto parameters cu nos ta usa pa nos por defini cu e ta un problema pa Aruba si of no. No? Si algo ta un problema den otro pais, no necesariamente mesora un problema pa Aruba. Manera m'a bisa awor, nos no por duna ningun garantia cu no ta bin otro variante, pero nos por duna si garantia cu nos ta miho prepara. Pero pa nos ta miho prepara, cada ciudadano mester prepara su mes tambe. Y p'esey un yamado pa sigui vacuna. Mi a ripara cu interes a bira hopi menos, mi ta comprende tambe, pasobra asina un ser humano ta, ora cu no tin un peliger eminente, interes ta bira talvez menos, pero ainda por vacuna gratuitamente tur dia den siman na DVG of manera m'a bisa nos unidad mobil cu ta na Centro Bario Lago Heights Charanson y ta keda einan pa un par di dia te ora cu interes baha. Mi ta kere esey ta loke e comunidad por hasi mientras cu nos di crisis team ta sigui monitorea. Momento cu tin algo, nos lo ta e prome pa avisa, pa asina nos no ta laat den tuma nos pasonan cu nos tin cu tuma. Minister, mira un desaroyo den loke ta e procedura di testmento na hospital, ta acudiendo mas hende, of menos hende, of esaki tambe casi mescos cu vacuna, no tin mucho testmento tumando luga, mirando e cifra? No, nos cantidad di testnan tambe a baha considerablemente. Mi no ta kere cu esey ta pasobra cu hende no tin mas interes, mi ta kere simplemente pasobra cu e casonan no ta duna nan mes tampoco. Esnan cu ta bay test, e positivity rate ta keda bou di 10%, cual ta bon, esey kiermen cu pa pone si 50 hende bay test awe, menos di 10% ta resulta cu tin COVID. Cu mi ta kere tur indicacion ta, nos a sa aki tambe mas biaha ora ola nan ta baha, e test nan tambe ta bira menos. Esey ta algo automatico di situacion. Laga mi pone e doom scenario. Si nos ripara cu ta un variante cu ta hopi contagioso y cu ta biniendo den nos direccion, nos sa kico nos mester hasi. Nos tin cu bay introduci talvez e tapaboca back obligatoriamente. Nos tin cu bolbe bin cu testmento na aeropuerto, no? Nos tin cu stimula tur hende pa bay vacuna. Claro, nos lo purba mas tanto cu posibel pa no mester cera scol, no mester cera tienda, no mester cera oficina, no? So, esey si nos ta como ultimo, ultimo recurso, pero nos tin un plan con nos ta escala y yega na e situacion.